Oke teman-teman, menjawab pertanyaan teman-teman dari YouTube, tutorial memperbaiki karet kulkas atau filter kulkas yang susah. Dengan modal seadanya, insya Allah hasilnya mantap. Mudah-mudahan bermanfaat teman-teman. Untuk teman-teman yang kulkasnya yang rusak bisa bongkar sendiri dan menghemat biaya. Oke, kita tutup sementara, kemudian kita setrika teman-teman supaya karetnya lentur kembali.
Ya teman-teman, bisa dilihat ini sudah mulai lentur kembali. Mudah-mudahan hasilnya bisa memuaskan. Ini hasil tutorial kita setelah kita bongkar karet dan kita perbaikin melalui setrika. Alhamdulillah hasilnya bagus dan tidak mengeluarkan biaya, sahabatku, ekonomis dan praktis. Anda bisa mempraktiknya di rumah sendiri. Terima kasih.